Noqu gone yalewa, na ka oqo cakava oqo e lolovaka na ka niu kila ni o koya na rawata. Sega ni taucoko tu na bula ni nona vakavakarau. Turaga kei na marama, na gauna e out mai kina na veitarogi na loma ni yabaki sa oti, voleka tale ni 10 na maka na more than my form 6 mark. Au sa vakavinavinakataka ga kina na Kalou. Ya na vakadinadina, au vica ga na vakadinadina ni veika au sa mai vulica na soqosoqo lotu oqo, na bula ni masu kei na bula ni lolo, ni me rawa niu mai kila kina na cava na bula ni qaravi Jisu. Na cava soti na sacrifice meu na cakava me rawa ni ciqoma kina na nona blessings, ko na blessings kece oqo da vaqara kece tiko. Vakauasivi na vanua ni cakacaka daru sema tiko mai kina nikua. Au vakavinavinakataka kina na Turaga na nona veivakarautaki mai na gauna sa oti me yacova mai kina oqo, veitarataravi na promotion ya, dua sa mai ciqoma tale oqo. Io, it comes with a responsibility. Vei tale na vanua mo na vakararavi kina, au na vakararavi tiko ga vua. Sega ni rawarawa na tutu na leadership ni vanua ni veiqaravi. Ina colacola ya, the amount of stress that you have to go through. Na report me, the report that to be submitted in a timely manner. Na veika kece oqo, vakauasivi ni keitou na veiqaravi tiko na taba ni bula, keitou sega ni qarava tiko e dua na ka e mate. Keitou qarava tiko e dua na ka e bula me keitou rawa ni veivakabulai kina. Au dau wasea vakalevu, ke sega na vu ni bula ena nona bula e dua e veiqaravi na taba ni bula, ena vakila vakalailai na struggle ena vanua ni cakacaka. Au dua na ka au saga tiko meu acknowledge taka na veigauna kece niu qarava tiko e dua na ka au sega ni bulia, io, o yau mo na vakararavi vei koya e bulia. Au vakavinavinakataka kina na Turaga na nona veivakarautaki kei na veituberi e yaco ena loma ni soqosoqo lotu oqo, me mai vatonaki tiko ga ena noqu bula, ena noqu bula ni veiqaravi ena veisiga, ni noqu vinaka e tiko ga vua na